Mingla Basi, Glory English Language Academy ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်။အခုဗီဒီယိုလေးကတော့ countable and uncountable nouns grammar အသုံးအနှုန်းလေးအကြောင်းလေ့လာကြမယ်ဗီဒီယိုလေးပဲဖြစ်ပါတယ်။အင်္ဂလိပ်စာမှာ countable nouns and uncountable nouns ဆိုပြီးတော့ nouns နှစ်မျိုးရှိတယ်။နည်းနည်းများများရှိတယ်လို့ရတဲ့ nouns တွေကိုဆိုရင် countable nouns လို့ခေါ်တယ်။ A banana, an apple, potatoes. ဒီတော့လို့မရတဲ့ nouns တွေကိုကြတော့ uncountable nouns လို့ခေါ်တယ် For example, water, rice, bread. သူတို့ဘယ်တော့မှ plural မသုံးဘူး One water, two rices, three breads လို့မသုံးပါဘူး Drinks တွေကများသောအားဖြင့် uncountable. Coffee, tea, juice ပေမဲ့ a juice တို့3 coffees လို့တော့သုံးနိုင်တယ်။အရည်အတွက်ကိုပြဖို့အတွက် noun နဲ့ထည့်စရာသို့မဟုတ်အတိုင်းအတာပမာဏတစ်ခုခုနဲ့တွဲသုံးနိုင်တယ် For example, a glass of water, 2 kilos of rice. Uncountable nouns တွေနဲ့ singular verb နဲ့တွဲသုံးတယ် Water is good for you. Water လို့မသုံးပါဘူး There's sugar in this coffee. There are sugar လို့မသုံးပါဘူး and some any တို့နဲ့ nouns တွေအကြောင်းကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ရအောင်ပါ and နဲ့ singular countable noun တို့ကိုသုံးတယ် I need an egg. Some နဲ့ plural countable noun တို့မဟုတ် uncountable noun ကိုသုံးတယ် We've got some vegetables. There's some butter in the fridge. Questions နဲ့ negative sentence တွေမှာ any နဲ့ plural countable noun တို့မဟုတ် uncountable nouns ကိုသုံးတယ် Have you got any sweets? There isn't any milk. တခုခုလိုချင်လို့တောင်းနေဖြစ်ဖြစ်တယောက်ယောက်ကိုအစားအစာတွေယူမလားမေးရင်ပဲဖြစ်ဖြစ် some ကိုပဲသုံးတယ် any နဲ့မသုံးပါဘူး Can I have some coffee? Would you like some tea? ဒီဘက်တွေက example sentences တွေကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ရအောင်ပါ Countable, uncountable, affirmative. We've got a banana. We've got some bananas. We've got some rice. Negative. We haven't got an apple. We haven't got any apples. We haven't got any bread. Question. Have we got a pear? Have we got any pears? Have we got any pasta? ဒီနေ့သင်ခန်းစာလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲနောက်ထပ်ဗီဒီယိုမှာပြန်ဆုံကြမယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်